Apni khan sob ke good morning. Aji bujur la khobor koi dibo. Poila ase, ja kali rati Dimapur te ekta bishi kobal bia hua la mon dukh laga incident hua khobor huni bole pari ase. Kuntu te truck bishi gari dangor ekta tu ulta hoina giri kena sumo te lagi she koi ase. Aro sumo te boha duijon ke morai di kena ase, eneka report hisab te koi ase. Etu tu hoile Burma Camp segment National Highway 29 Dhansiri Bridge osor te hoi kena ase koi ase. Rati 9 baji phale koi ase. Aro tate osor te jaga kura khan dikhe khan para koishe koi ase, etu truck tu ulta hoina eneka giri kena sumo te lagi she koi ase. Aro etu truck tu hoile alu khan, potatoes khan transport kuri thakishe eneka koi ase. Etu Tata Sumo tu hoile duijon manu boina, ekta driver aro tate ekta passenger boina Purana Bazar side phale para ahi thakishe koi ase. To etu truck tu hoile giri kena etu Tata Sumo ke lagishe ena koi ase. Aro report hisab te koi ase, etu truck gari dangor sumo ke eneka lagi na thakia tu olop partially koi ase. Etu ke eneka truck ke uthai kena sumo ke tani kena ola bole tinta recovery trucks khan lagishe ena koi ase. Aro eneka gari dangor ke tu hoile uthai dia time te gari etu Tata Sumo ke tu tate osor te thaka para mili kena olai dishe ena koi ase. 9:50 PM phale koi ase, rati 10 baji phale nishina ena koi ase. To etu laga report likhia tak police khan para detail information dia nai ena koi ase. Hoile bi tate driver aro passenger etu Tata Sumo te boha tai jun tu hoile muri kena ase eneka report hisab te koi ase. The Nagaland Forest Department khan para Nagaland te village councils khan logote teak laga plantations kuria, teak laga ghas thalia para moikhan la ghor osor te nahole manu thakia osor te teak ghas thakia para health ke effect hoi, kishim kishim bemar hoi eneka koa laga tu hoile eku scientific findings nai, scientifically proven nai eneka koi ase. Etu la notice tu hoile DFO Dimapur Forest Division Pezo Sucre IFS para issued kura laga ase ena koi ase. Tai koishe koi ase Nagaland te misconception ase koi ase, teak ghas thalia la opor te. Bosti te, bosti la area te, manu thakia osor te, rasta osor te, eneka khan teak laga ghas thalishe koile manu khan bemar hoi, kishim kishim laga eneka bemar lage, eneka misconception thaki kena alag alag village council khan para resolution olai ase ena koi ase. Gari rasta laga osor te nahole bosti laga area te teak laga plantation khan tu hoile thakibole nadibo nahole thalibole nadibo koina. Etu la opor te department khan para koi ase, ulta teak laga ghas thakia tu hoile bia nahoina ulta manu nimite health benefits hi bishi ase ena koi ase, aro kheti kam kura khan nimite bi etu economic growth ase, poisa pabole laga zaria ekta bhal ase ena koi ase, aro teak tu hoile one of the world's most valuable timbers ase ena koi ase. Dunia te bishi bhal ghas majo te etu bi ekta ase ena koi ase. Ki ki banabole te use kura laga khuri majo te. Aro etu poisa kamabole la zaria bi bhal ase ena koi ase. Tamara koi ase thousands, hajar scientific research papers khan, articles khan, etu teak plantation laga opor te publish kura la tu ase ena koi ase. Hoile bi itya tak bi teak laga ghas para manu ke bemar lagia, manu nimite nuksan, etu laga opor te ekta bi scientifically proven kura laga nai ena koi ase. Etu nimite sob concern authorities khan, village councils khan logote etu misconception la opor te tahan jani lobole koi ase aro etu bon nakuribole koi ase. Report hisab te koi ase, Kohima town te business kura khan logote para kunba manu para dhamkai kena, bhoi khilai kena, poisa mangi kena birai ase koa la khobor hunia piche te Kohima police khan para ja Saturday te operations loise koi ase. North Police Station aro District Anti-Extortion Team led by SDPO North Kohima para loi kena tate ekjon S Timothy Su, 28 years laga, tai ke arrest kurise koi ase. Tai tu NPGN NNC Non Accord laga active member ase koi ase. Aro tai logote milia Nokit Konyak, 25 years laga, tai ke bi dhurise ena koi ase. Aro PRO DEF Kohima para press release te koa la hisab te ja kali porson Sunday din te bi gari khan routine checking kura time te Khuzama Police Interstate Check Gate te personnel khan para tu hoile 50 soap cases nishina te 60 grams nishina adha kg para bishi drugs pukhia etu bi seize kurishe koi ase. Etu gari tu hoile Hyundai i20, etu Manipur phale para ahi thakishe koi ase. Gari bi saman bi seize kurishe koi ase aro ekjon manu MD Wahidur koina 30 years laga tai ke bi etu la connection te arrest kurishe eneka koi ase. UN laga report hisab te koa ase, etu dunia tu hoile etia moikhan thakia laga century khotom hua phale para tu hoile nearly 3 degree C para warmer, etia gorom thakia para aro bishi gorom hobole ase ena ase. World set to get warmer by nearly 3 degree C by end of century koa ase. Etu century tu bishi manu para jani thaki bole bi najana manu khan karne etia moikhan 21st century te thaki ase. To 2100, etia moikhan 2023 te ase, 2100 te tu hoile etu 22nd century ahi jabo etu piche te. To etu etia 77 years nishina kobi, etia moikhan laga next generation para hobo pare ase, bishi manu iman tak tu nathakibo. Etu time te para tu hoile dunia tu 3 degree C para aro bishi gorom hoi jabo eneka koa ase. Aro 2022 just sal ekla para dunia para 57.4 billion metric tons nishina carbon dioxide tu hoile emit kurina ase, olabole di kena ase na hoile olai kena ase koa ase. Kuntu hawa bia, thunga bia ena kobole pare ase moikhan. Etia tu koa nishina gas para etu carbon dioxide hawa bia ke tu hoile gas para khai di, aro moikhan ke oxygen bhal gas para sapha kura laga di. To kiman bia etu carbon dioxide tu hoile olabo, iman etia tu gas khan kamti hoi jai kena fresh kuribole napare kena koa nishina dunia laga hawa, dunia laga etu environment tu hoile bishi bia kuri di ase. Etu khan koa ase. Aro China aro US kunu tu hoile dunia laga duita sobse dangor economies bi ase aro taijon sobse dangor emitters bi ase koa ase. China aro US te para sobse eneka carbon dioxide hawa bia, thunga bia ena kobole pare ase, etu tu olai ase eneka koi ase. Aro Oxfam para study kura la hisab te koa ase, emissions of richest 1% to cause 1.3 million heat deaths ena koa ase. To etu khan ekla para eneka thunga bia carbon dioxide emit kuri dia ekla para 1.3 million heat deaths hobo koa ase. Yani 13 lakh nishina manu khan tu gorom para muribo ena koi ase. Etu la side hisab te koa ase, 2019 hisab te, the richest 1% of the world produce more carbon emissions than the poorest 66% in 2019 ena koa ase. Matlab 2019 te ekla para sobse thun country khan ena kobi, sobse thun country khali 1% koa ase, 100 pratishat te khali 1% para carbon emissions olabole dia tu dukhiya countries khan 66% para mili kena bi etu richest sobse thun countries khan 1% para hi bishi carbon emissions tu hoile olabole di kena ase eneka koi ase. Aro etu Oxfam para koa ase, etu muribole kuntu koa ase tahan para etu tu hoile 2020 para 2030 majo te bishi muribole ase ena koa ase. Kunba tu already murina ase, 2020 para shuru hoina ase, aro bi 7 saal nishina kobi etu majo te bishi bia para muribole ase ena koa ase. Chali Monday te Supreme Court para ekta petition file kura ke entertain kuribole refuse kura time te, mana kura time te koisha koa ase, India te students khan nijor ekla khushi kura, nijor ekla muria tu hoile coaching institutes khan ke blame kuribole nahoi, aro tahan ke blame kuribole nai. Hoile bi main problem tu hoile baba ama khan ase ena koa ase. Baba ama khan para pressure dia nimite, etu pressure napari kena tahan nijor ekla mure eneka koisha koa ase. Aro etu petition ke entertain kuria nai eneka koa ase. Etu tu hoile particularly Kota Rajasthan laga coaching institute te koa nishina ja 3-4 moina majo te ekla para repeat repeat hapta te para duijon tak bi muri kena ahishe. Moi bi apni ke bi koi dishe. Poila para tate tu eneka ekta duita tu mura la report hoina ahi ase na ase. Hoile bi etu saal bishi hoishe. To Supreme Court para koa tu baba ama khan la pressure dia para hi etu kuri ase eneka koishe koa ase. Etu nimite moikhan etu laga kotha nahunibo eneka mana kuri dishe koa ase. India te tu hoile moikhan Nagaland te tu moi najane. Hoile bi India te bishi baba ama khan para emotional blackmail kure. Emotional blackmail bi tai ke apni khan baba ama khan najane koile aji jane lubi aro apla bacha khan ke emotional blackmail na kuribi. Etu emotional blackmail tu ki ase koile, apni etu mark ania nai koile, apni etu nishina kura nai koile, moikhan society logote ki chehra dikhabo, khandan manu logote, ghor osor manu logote ki chehra dikhabo, moi tu sorom ase, kishim kishim ena bacha khan ke apni etu nakurishe koile, etu naparishe koile, moi tu society logote bodnam hobo, moi laga chehra dikhabole naparibo. Eneka laga apni para bacha khan laga dimag te thali de. Tu ketia bacha khan pra itu apni pra koa laga tu tai laga dimag te mon te thali lobo. Aro tai pra apni bhabna nishina kuribole naparibo. Itu time te tai depression te jai jai. Moi laga baba ama tu moi ena hoise koile sorom pra society logote bi chehra dikhabo naparibo koise. Khandan logote ki kobo, society logote ki kobo. Moi baba ama logote etu luk pabole nadibo. Eneka laga bhabna, negative bhabna te pra tahan eneka hoi jai. Etu nimite koa nishina ki laga halat te situation te hoile bi baba khan pra support kuribole ready thakibo lage aro emotional blackmail nakuribo lage. Aro Supreme Court pra tu le ekta petition ke bi tahan entertain kuribole te pra refuse mana kuri dishe koa ase. Kuntu laga petition pra tu le highways khan te manu khan ja a kuri kena bera khan laga safety aro protection issue opor te huni dibi koina. Hoile bi Supreme Court pra tu le koishe koa ase, manu khan tu highway te ja a kuribole berabole nahoi. Highway te manu khan berabole laga jaga nahoi. To aji tu moikhan ke etu highway te manu khan ja a kura khan ke protect kuri dibi koina, etu khan laga safety nimite apni khan koi dibi koina ahi ase. Kali tu apni tu hoile aro apni khan tu hoile highway te manu khan boha time te, highway te manu khan cross kura time te gari tu rukhi na jabole dibi. Eneka bi koi na ahibo. Keneka hobo etu? Etu tu moikhan nahunibo ena koishe koa ase. Supreme Court pra koishe koa ase, "Highways have increased, our discipline hasn't," ena koishe koa ase. Matlab, highways khan tu hoile bishi hoise, highways khan tu bishi develop age jai ase, bishi hua ase. Hoile bi moikhan laga discipline, moikhan laga adat tu increase hua nai, buli hua nai, change hua nai, ena la tu hoile koishe koa ase. Report hisab te koa ase, ja hafta te kila pra 1000 nishina Rohingya laga refugees khan tu hoile Indonesia te punchi kena ase ena koa ase. Indonesia khan pra bi tahan ke poila tu lobole mana kurishe koa ase, ahi dibole mana kurishe. Hoile bi olop karne temporary nimite tahan ke bohibole di ase ena koa ase. Kunba khan tu hoile Myanmar te pra ase koi, Myanmar military pra control kura te tahan thakibo napare nimite pola laga ase koi, aro kunba khan tu Bangladesh laga camps khan te thakibo napare kena ja laga ase ena koa ase. Etu khan sob hunia time te, sa time te, moikhan Naga manu khan, Nagaland te thaki manu khan kiman shanti khushi pra thaki ase. Etu moikhan Ishwar ke bishi thanks dibole, aro kiman Ishwar pra morom kurina moikhan ke protect kurina rakhi ase. Etu moikhan bishi khushi pabole laga ekta moikhan ke yad dilai ase. Russia aro Ukraine taijon larai khila tu 2 saal hobole ase. Tate kiman manu, ghor manu khan murishe, kiman ghor saman thun loss hoishe, moi apni ke video khan bi dikhai na ahi ase, apni khan dikhi ase, jani ase. Etia Israel aro Hamas larai khila te Gaza Strip te kiman civilians khan, public khan muri ase. 1 ghanta eki logo boishe, dusra olop ghanta piche te khandan manu nathaki hoishe, muri jaishe, ghor lelam hoi jaishe, ghor nathaki homeless hoi jaishe, refugee hoi jaishe. Aro even moikhan la osor laga Manipur te bi bishi manu ena homeless refugees khan hoi jaishe. Olop moina, olop ghanta te pra. Etu khan sob sa time te moikhan tu bishi shanti pra khushi pra thaki ase. Ishwar ke thanks dina dunia nimite bi prarthana kuri di thakibole bishi zarurat ase. Etu la opor te moi apni ke jagale di laga episode te detail pra koi dishe ChatGPT laga opor te. Etia tu sob manu pra jani thakibo koina biswas kuri ase. Etia moikhan laga zamana tu hoile artificial intelligence laga zamana hobole ase. Etu nimite ketia artificial intelligence, AI laga ahibo, moi apni ke detail pra koi di thaki, apni khan bi familiar hoi dibole, AI tu ki ase aro kina hobole ase, etu jani dibole, notun nahoi dibole. To koa nishina dunia te sobse popular aro bishi etu advance AI majo te ChatGPT ase. Etu OpenAI koina company etu khan pra bana laga ChatGPT. Hoile bi ja 2-3 din te koa nishina twist ahishe, OpenAI laga CEO ke hi board members khan pra, board of directors khan pra naam phelai dishe. Yate kunba manu najane khan karne etu CEO ke nahoile founder kun pra company khulishe, etu khan tak ke bi naam phelai dibo pare board members khan pra. Etu khan kun khan ase na bhabibo. Kunba khan tu hoile investors khan bi thake board members te, hoile bi etu board members, board of directors koi etu khan ke. To etu khan pra tu hoile company ke sai, company bhal hobole bia hobole etu khan laga control te thake. To kotha kotha company khulia manu CEO thake, bishi bhag te co-founder aro founder khan. To etu khan pra hi pura company run kurishe koile investors khan kun khan pra poisa company te thale, etu khan ke nuksan kuri dibole kam kuribo pare. Etu nimite etu investors khan laga behalf te kam kuribole etu board of directors khan pra kam kure. To etu khan pra CEO ke tak bi ena naam phelai dibo pare. To etu board members khan pra tu hoile etu manu pra etia etu OpenAI ke lead kuribo napare. Aro tai logote confidence nai koina naam phelai dishe. Etu piche te OpenAI la co-founder, etu OpenAI company mili kena khulia manu ena kobi. Etu manu para X te likhi ase, "I deeply regret my participation in the board's actions," ena koi ase. Matlab, board khan para action lua te moi bi milia tu moi bishi regret kuri ase, mon dukh hoi ase. Kile tai bi milise board para decision lua te, aro etu CEO ke nam phelabole dise. Etu moi regret kuri ase ena koise. Aro tai likhi ase, "I love everything we have built together and I will do everything I can to reunite the company," ena koise. Matlab, moi eki logote moikhan mili kena etu CEO ko ase, etia tu purana kobo, OpenAI laga Sam Altman, kuntu nam phelai dise. Hoile bi koa nishina, etu khan para phelai dia next din te para hi Microsoft khan para Microsoft laga notun AI team laga CEO banai loise. To etia tu ChatGPT nimite, etu OpenAI company nimite bishi nuksan aro danger bi hoise, khatra bi hoise. ChatGPT ke tahan ke compete kuribole pare laga etia tu aro olabole ase. To etu manu para koa ase, moikhan eki logot mili kena kam kurina aha tu moi sob khushi pai ase. Aro etu la company ke reunite aro milibole karne ki kuribo pare, moi kuribole tayar ase, eneka koi ase. Hoile bi etia tu koa nishina manu tu jai jai ase, kotha nai aro milibole tu. Aro etu CEO nam phelai dia piche te OpenAI te bishi employees khan bi nam phelaise koa tu report ahise. Jagale Indian rupees tu hoile US dollar against te all time low thakise koa ase. Etu moina November te sobse gumti ekta US dollar tu India laga rupees 83 aro 35 paise ase, eneka koi ase. Kuntu Uttarakhand te ja Sunday para ekta tunnel girina 14 nishina kam kura manu khan phasi kena ase. Tate jagale olop bhal ekta khobor hunibole pari ase. 6 inch pipe tu hoile khusai dise koa ase. Poila para pipe te para oxygen khan pathai ase, khala khan pathai ase koa ase. Hoile bi jagale tu eneka ekta bhal pipe pathabole parise koa ase, dangor pipe. Aro awaz hunibo pare koa ase. Bhitor te phasi na thaki khan para bahar te tahan ke bachabole koshish kura khan para ki koa ase, ki kura ase, etu hunibole pari ase ena koa ase. Aro tate para etia dawai khan, khala khan thik thak supply kuribole paribo eneka koi ase. Aji phujur laga khobor iman tak thakise. Moi apni rati laga episode log kuribo. Aji din te apni nijor nijor kam te ja time te bishi hushar kuribi. Aji apni la din tu bishi bhal para jai dibole moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.